Un jetzt fahren mer mit zu Cluckin' Bell un bringen an Warren die Kohle. Nächste Kratzer. Mei schönes Auto. Ein Glück, dass ich das Ding net kaufen müssen hab. Ja, wo ist denn dieser Cluckin' Bell, ha? Mal wieder am Ende der Stadt, oder wie? Na, da ist er. Wow, schön. Pass auf, weg mit der Knarre. Das macht sich doch net so gut. So, mer geht da rein. Wo geht denn da rein? Ah, da vorne. Das ist der Train, net, oder? Sag einmal. Der kugelt umeinander. So, mer hat ein Problem, oder wie? Schön ein gewalttätiger Penner. Der Weihnachtsmann. Yeah, I'm a peacenik. Hallo Penner, verpiss dich. So mein ich mal ernst. Au. Die Partie aufs Hirn. Cluckin' Bell. Schau, das da. Das ist zumindest sauber. So einigermaßen. Moment. Ein Vollburger. 1 Dollar. Her damit. Wenn mer schon da sind. I collected on that debt for you. They paid up? Guess my name still means something out there. People are still scared of me. They are. I got rid of Javon for you, but I let your ex go. That fool Cherise, she just couldn't help herself. She always told me she'd burn me good. Guess I should've listened. Happy she ain't dead, though. She just an idiot. Peace, man. Peace, man. Und? Hab ich was verdient da? Schon, oder? Jetzt fahren mer. Wo fahren mer hin? Am kürzesten war's zu Francis, oder? Fahren mer zu dem wieder. Damit mer ein bissel vorwärts kommen. Get out of the way! Roman. Cousin, it is your cousin. How about we go see a show? Eine Show möcht er sehen. Sorry, cousin, I have no time for shows. Cool, cousin. Another time then. Call me. Das kannst du vergessen, Kumpel. Jetzt sause ich nämlich zu Francis. Da ist ein bissel mehr los als beim Roman. Ah, der steht wieder da hinten. Nein, nicht ganz. Halt das, mein Rostschirm. Wie spät haben mer's denn? 7 in der Früh. Beim Brunnen. Da hängen die ganzen Arbeitslosen umeinander. Seht das? Are you trying to get us both killed, you fucking asshole? What? I send you to destroy an organization and you only make the boss disappear. Now his chief lieutenant is holed up in an apartment and he wants to speak to the feds. Whoa, hold on. An organization? Oh, you fucking idiot! I paid you to do a man's job, you amateur, you fucking boy! No, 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 no. You sent me to kill one guy. One guy who would put you in prison. Bullshit! All right, I'll tell you what, genius. I'll tell you fucking what. Tell it to the judge. Tell him I only sent you to kill one guy, so it ain't your fault. I wonder what he'll say. Maybe he'll let you walk. On account of you being brain dead and totally fucking mentally retarded. Maybe he will. Either way, you're screwed. Hey, whoa, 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 wait. Look, you gotta do this for me. For us. Come on, you idiot. One more. The guy's a fucking lowlife. He means nothing. If there is a God, and he loves us, if there is, he'd want this cunt dead. The guy sells heroin to kids. The world is full of bad people. But we've got a lot to lose. I don't have anything to lose, Mr. McReary. How much? You know my price. No. Five. Your call. I don't care. You bastard. Okay. Now, the guy lives in an apartment on Denver between V and W. He's holed up there pretty tight. I left a rifle for you in the trunk of a car at the corner of Albany and M. So go there, give me a call. Okay, mir san schun widder im Geschäft. Un es stehen widder mol 5000 uff em Spiel. Sehr gut. Für 5000 geh ich über Leichen. Wenn er meint. Wo werd denn der widder sei? Wobei, eine dumme Frage, oder? Wahrscheinlich am annern Ende der Stadt. Des is meistens so. Ja, geh weiter. Des is a verdammte Berufsverkehr in Liberty City. Was hat der do? Eine Knarre. Ah, verstehe. Im Cabrio drin hat. Zum Apartment. Ja gut, fahren mer. Einmal rechts, bitteschön. Und immer gradaus. Da möcht er links abbiegen. Die Birk. Abbiegen und abbiegen lassen. Apartment. Ja gut, er möcht halt do hiefahren. A screwdriver and some sandpaper, and I can make anybody talk. I found the place. Okay, the mope's holed up in his apartment. It's on the fourth floor on the east side of the street. Go up onto the roof of the building opposite to get a shot at him. What if he isn't standing by the window? Then use your damn imagination to get him to the window. Jesus! Call me when it's done. Geh aufs Dach. Ich gehe. Auf welches? Des do, oder? Servus, Kumpel. Kommt der Gerichtsvollzieher. Treibt denn der do schun? Also er hat gesagt, ich muss aufs Dach rauf, und dieser Typ erscheint irgendwann am Fenster, im dritten Stock. Ja, da bin ich gespannt. Hey. Hallo, Herr Gangster. Hey, get out of my way! Bin grad auf der Durchreise. Jetzt sollt ich normalerweise am Dach sei, oder? Da drüben. 911, what is your emergency? Oh, I think my heart stopped. The left side of my face has gone numb. Are you calling from Burger Shot? The Heartstopper, the all-new tower of a meal at Burger Shot. It's the Locke den Dealer ans Fenster. Ja und? Hau die Nummer, die brauch ich erst. Wie war die Nummer? Da hab ich net oppbasst. Oh Gott, da hab ich net oppbasst. Die Nummer. Ja, geht des net anners? Wie war des nochmal? Moment. 545. War des so, oder? Nein, war da zu viel. Moment. So rum und 555. Und die 12. Nein, wie ruf ich an? Ah, des war's net, oder? Scheiße. Du hast weggehört. Jetzt hab ich Depp natürlich net oppbasst, wie die Nummer war. Weg, des Anrufen. Geht ja so aa. Mit der Brechstange. Dafür ruckelt's, oh Gott, meine Framerate. Jetzt wieder besser. Da hat der gemeint, ich muss extra anrufen. Dabei is es so aa gegangen. Na, sag einmal. So weit Trepp bin ich gar net uffgestiegen. Zeig das. I dealt with him. You did the right thing. I hope that the kids out there get this message and realize that there are better paths to take. I'm not interested in your sermon, Mr. McCreary. Let's not pretend that this was anything other than business. There's nothing wrong with admitting that you've done some good. The community thanks you. 1% better. If 100 people manage that, it'd be 100%. Und jetzt haben wir scheinbar die andere Mission bei Francis abgeschlossen. Was? Ein Daumen runter bei Brucie. Ja gut, wenn er meint. Flachlegen. Das kann er selber machen. Ich bin beschäftigt. Ah, da is er doch. Wie gerufen. Außer mit dir. I'm robbing you. Don't make me kill you. Und daneben haben wir gleich einen Train. Ganz gut. Das heißt, wir machen bei Train weiter. Durch da. Kommt die Müllabfuhr. Shit. Hoppala. Wird die hingefallen. Mein Gott. Immer diese Panik. Da schau immer. Da geht verloren. Keine Ahnung warum. Dwayne? Sup, man? Not much. How are you doing? I'm done. I can't cope no more, man. I'm in Prison was easy compared to this shit. I'm sure it was. Fuck it, man. Fuck it all. I mean, I used to have everything. I used to run uptown. Bohan, all that shit. Now I ain't shit. Hey, let's get it back. Nah. I can't, man. I ain't got the energy no more. I've been stabbed in the back too many fucking times. I mean, there's bitches everywhere. Well, I'll do it. For you, I mean. Nah. Fuck that. Come on, man. Stop being so miserable. What did you lose? Shit, man. This club. I'm talking a real gentleman's place. It's called the Triangle Club on Drill Street in Bohan. I'm talking real class, you know what I'm saying? But when I went down, some fucking gangsters came and took it. Well, I'll clean out the squatters for you. No problem. Man, you the real deal. I owe you. Big time. But we'll talk about that later. Man, you the truth.